Nelutum ACC, KSA, lapen KNC, joint program lo, lapen protest program. Ate sorkaratum pick and choose polisi si ka adopt non la state ki pia pu apatha. Latum non Kamatapura state ta pipo pulo, Eastern Nagaland apanta state pidet po pulo, la sinon study team ta latum akohima long damlo, tuensang along la damlo, state ki pia puthak. Lasi halatum apan nelitum ka oppose pukali nelitum nag Eastern Nagaland apan state kipita Kamatapur apan state kipita nitum oppose pe sta nelitum kipu abangke ye nelitum ta early 60s penlo la bangsa autonomous state separate state ke hang seta abata tin kari organize ahuta nelitum apan nanglang pon kerang titi Karbi Anglong la pen sil sapat lasi Telangana apan kipiahut, Jharkhand apan kipiahut, Uttarakhand apan kipiahut ta nilitum Karbi Anglong lapan yang selesa autonomous state 244 long tok anga pitame nang panung pon tuk lason tak Assam kari organize 69 aningkan North East kari organize 71 aningkan halang suut si nilitum ke Longdun nangilu sa Longdun de ate government atum pick and choose pudu kang wai si latum state kipi lasi 69 aning kana bangta long yi nak long yi dok mat nilitum long le deklo athe nilit Karbi Anglong lapen en sil sarat phan APSLC lapen kongres atum nang betrayed laso nang betray joksi piniar ni anta ilitum putot ratatum kachisonga kang plan nang lo hemprek apan APSLC pen kongres atum yongsi 69 aningkan nang betray asonte laso pini dharna duyok fodia potlo bang ason state long etpu sedang lalu isike hiniala ba bangane lutengi puke 69 aningkan Assam kari organize lapen 71 aningkan North East kari organize bangke a proses bang complete kalila half done adhan sila tum claim amat ington ko lasi non nilitum gi po bangke 69 aningkan lapen 71 aningkan langsung Assam kari organize lapen North East kari organize a proses bang pa complete nahi pa jud nahi non government atum ka matha lapen pinang ada tum ka matha bangke langsung reorganization state kari organize a proses bangke judet lo completed lo puskipu seta constitution long se tok dak lo langsung bangke jud jelang lase la bangso kapi judya panse nelitum government apan tini kehang lapen kadiman langsung dharna lo lahan lo Karbi Anglong lapen dimasau ke aju ding pensi autonomous state tanggung tangte sitame non frontier Nagaland lapen Kamatapur apan ke non trek PG mate state PG alam klang sitame Karbi Anglong ke amen klang mandi lagi kopia pot lahan lo ti la bangke sarkar atum nang kapanung kukang thek lo lake BJP atum dat kali lo BJP atum ke non her laga mati kongres atum si hala 69 ningkan da dulu 71 ta kongres atum si dulu Indira Gandhi masih prime minister lo kongres ta prime minister lo hala bang sahut latum nang panung ku kapot lo la si piniar ni ta langsa proses si latum dam bom lo majo ka sarkar le bang seta sarkar atum mangai Karbi Anglong lapen hills apana bangke nang panung ku la si nelitum kipu bangel hello ACC pan jong sa ning dogde KSA pan ning dogde KNC pan ning dogde pulote tos nang hang pon pede ta choke ta customer tu man hang non jakas tu man hang non latum ta hem prek hang mati ta hala tu man hang he APSLC ala mabai kaprek le APSLC tu bang kela kaya si tok solong si GI Qatar chi declare dak lo mati ne tum ke election hai he te hem prek hang he tu GI Qatar opening ye lo mati masela tu man mai rada tum chini lo non ke lalo Presiden KNC Alalin Nasir Lam Tekan Pihak Jemaah Kota Metemoy KNC Bapak Putih Malaysia Jam Song Timu Dekat Dok Kokpe Korai Kota Moy Dulu Tuhan yang Hai Pak Bini KSA, KSCC, KNC dengan Cepatin Pibong Hemprek Aparman Lapangso
Gopois Pilong Dharna Protest Padupon along Nangchitong Dun. Yes, you see. Lada Armu Jingrung Pen Central Government had to alam pay Pali Nani, so that Pali Nani, if you talk a solo, the government to pay Kamatapur State, Lapen.